Ustedes dirán que estoy loco. Tal vez lo soñé, que tal vez lo inventé. Pero no es así, no. Sábado en la noche, las 11:15. No sé exactamente por qué el reloj se paró cuando la vi. Tarjeta no tenía. Desconfianza sentía. El miedo me invadía. Pero el producto quería. Poner los limones en el suelo y saltar sobre ellos para sacarles más jugo es una mala idea. Knorr, la vida con sabor es mucho mejor. Cuando chateamos o escribimos en las redes sociales, no hay nada más útil que un buen emoji. De esos que resumen 1000 palabras con solo un monito o con un pepino y un durazno. Pero seguro que a muchos les ha pasado que, al abrir el teclado emoji, se encuentran con un prontuario de iconos usados recientemente, capaz de avergonzar hasta al más valiente. Con el tiempo, su reputación creció hasta llegar a América. Desde entonces, Twinings ha sido referente en la elaboración de extraordinarios tés. Twinings, a taste of class. ¿Quién es? Soy yo. ¿Qué vienes a buscar? A ti. ¿Por qué? Porque encontré la solución para estar junto a ti. ¿Cuál es? Se llama Volaxin y es un laxante para ti. Mexana Pies presenta Historias que huelen. Ana María, quien veía una película con su novio, observaba enamorada cómo él lloraba, sin miedo a lo que pensaran, sin temor a ser juzgado, porque sí, los hombres sí lloramos. Así, volteándose, abrió su corazón y dijo: bueno, igual, eso también es abrir el corazón. No te preocupes, amigo, yo también acabo de llegar. Tuve que instalar nuevas cortinas. Oh, no, ella tenía que tener las de algas japonesas. Gracias por darle sabor y color a mi vida. Eres una mujer increíble y hermosa, mi mejor amiga, amante y consejera, compañera de aventuras, ilusiones y sueños. Su nombre es sinónimo de terror. Se atribuyó la muerte de cientos de personas. Esquivó la extradición. Burló a la muerte. Y junto a la mafia, incendió a Colombia por muchos años. Alias JJ, lo que pasa tras las rejas. Muy pronto. Líder 94.9